Idol Janty, ano do pa nga detalye? Good morning, please come in. Yes, good morning, Idol Bernard. Nagtali na nakapya kina na Orno City, Sibubukela, probinsya tayo ng Ilocos Norte. Kalpasan na ti awan ang i-record na maldit nga pagpengasan pasamak. Panipod ay kiligiti police journal. Tuloy ti koordinasyon na ti Philippine National Police kiligiti dumapay nga ahensya ti gobyerno para iti panaka-implementar ti Linak Ornos Central na kada iti tata panagado dagiti tattao agsangbay ti probinsya kada iti paylaeng panakangilin ti Semana Santa. Adadan nga naka deploy kadagiti kalkalsada, tourist destination, dagiti bus terminals, pakairamanan dagiti da dumapay nga lugar, pakakitaan sa dagiti naruway bilang ti tattao tapno no maipayan da iti seguridad. Idol Bernarda. Dahil kita mandar pailaen, manipuliti provincial headquarters, sipud pay dito sinaganaan dan nga okasyon, Idol Bernard. Inkid daw ti Philippine National Police no dagiti problema wenno dagiti masapol ket sidadaan nga makasistir sa dagiti masiknan nang rona dagiti travelers no dagiti problema da kadagiti kalsada ket adamit dagiti naka install nga personnel ng rona dagiti Police Assistance Center mabirokan kadagiti lang pakairamanan dagiti nakabisikleta nga under the tourist police unit nga aga sursur kadagiti Gundaway, Idol Bernard. Okay, so ready na nang na kadigiti nagdo mga simsimbaan nga mabalin nga pagturungan da kadigito nga Gundaway, Idol John. So generally peaceful iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. When Idol Bernard, unless no danto laeng dagiti ma-receive tayo yung report into na madamdama ng awan tayo ngamin empty file lang dito inbox tayo, Idol Bernard. Okay. Sa 99.5 Tawag, Idol John 15 tatak.